fortuna la se ga indresà. Presentiamo Romy Dall'Antonia con la Honda Civic Type R della Bigotto Sport. Altro maestro.